1986 vabariikliku Kristjan Raua nimelise kunsti aastapreemia. Muuselt, minu arust ma olin üks esimesi, kes üldse tartus selle Kristjan Raua preemia. Ma olin Andrus Kasemad hästi mitmeid kordi esitanud, kuna me leidsime, et tema peaks saama oma joonistust. Ja ta sai selle tunduvalt hiljem, kui me olime väsinud teda esitamast. Lihtsalt ei läinud läbi. Et ja, käib juba. Jah, aga ma tea, võtame nüüd see, kus meile käime kõrvalt, et see Kivisilla pildigaleri, et kuidas see maja tuli muuseumile ja kuidas need tööd seal käisid, kindlasti on lõpuseid lugusid ehitusjärgust ja kuidas siis lõpuks kas apteek tuli muuseumile, et selline, selle maja on nii-öelda muuseumile tuleku lugu. Et ma arvan, et seda päris algust, et kuidas selline otsus, et maja seisis ju Tartu linnas tükk aega, nende torude peal, mis toetusid vastu siis seda toonast kultuurimaja ja seda hakkasid korda tegema restaureerima Poola restauraatorid. Ja see oli linna ja Tartu kunstimuuseumi vaheline suhe, toonane direktriss oli Marin Õmmela, et see maja antakse Tartu kunstimuuseumile. Selle esialgne tingimus oli selline, et seal tutvustatakse nõukogude perioodil loodud Eesti ja Tartu kunsti. Et see oli nagu see, kui me hakkasime, juba oli nagu selge ja tööd seal käisid, siis hakati mõtlema muuseumis, et mida sinna üles panna, et mis töid tegi näituse meie toonane peavarahoidja Taimo Kuusik, aga koosolekul otsustati, et me ei tee nõukogude, vaid et tehakse sellise nimetuse all Tartu kunst, et sinna siis kaasatakse 20. sajandi algusest, et kuidas me saame teha, kui me seda nii-öelda Tartu legendaarset perioodi pallast ei näita. Ja see näitus, millega siis pildigaleri avati, see esimene näitus oli üleval väga mitu aastat. Et noh, et see oligi mõeldud ikkagi just nimelt selliseks, et seal on siis see Eesti kunsti püsiekspositsioon ja et Väligraavi tänaval toimub kogu see vahelduvate näituste elu. Ja seal tõesti esimesel korrusel või sellel teisel korrusel, nii-öelda, kuna esimese korruse ruumid jäid ju apteegi käsutusse endiselt. Et siis seal olid, ma mäletan, selles nii-öelda peasaali seinas olid kolm Johannes Võerahansu sellist 30. aastat suurt Eesti maastiku, et see oli nagu, et nad, ja avamisest on film, siis on näha ka seda, kuidas tegelikult see nagu Tartu kunstnikkond ja üldse selline kultuuriüldsus vastu võttis, et see oli nagu väga suur sündmus iseenesest, et muuseum avanes lõpuks see võimalused panna üles oma püsiekspositsioon ja kuna seal olid parkettpõrandad ja selline Aadli elamu moodi pidulik interjöör ja kõik, siis ta jättis nagu selle, nendel aegadel sellise erakordselt kuidagi suurejoonelise mulje ja keegi ei mõelnud veel selle peale, et need ruumid võiksid väiksed olla või mingite muude probleemide peale. See oli ka see aeg, kus tõesti näiteks kuna Tartus ei olnud seda võimalust olnud, küll linnavalitsus tuli oma igasuguste delegatsioonidega seda vaatama, nii et esialguse külastatavus oli nagu hästi suur, nagu ikka igal uuel asjal, mis enda ukse tavab. Ja seal nendes ruumides oli siis selle avamise ajal viidi sinna osa Tartu kunstimuuseumi maalikogust, kuna arvati, et on võib-olla olemas selline teatud hulk töid, mida kasutatakse vähem. Et mis hiljem osutus täiesti petlikuks sellepärast, et see võib olla teatud perioodil, et ei tunta mingi asja vastu huvi, aga selline maalikogu jagamine kahe maja vahel oli väga keeruline, see tõttu hiljem maalid toodi kõik siiski Väligraavi tänavale tagasi ja viidi sinna hoopiski joonistuste kogu ja akvarelli kogu sinna maja nendesse hoidlatesse. Ja ma pean nüüd siit suisa järgi vaatama, sellepärast, et ma ei oskagi öelda, et kunasest sai alguse see, et me hakkasime tegema seal viimases saalis väikesi näitusi. Siin on, kroonikas on alates 90. Et kas see oli kohe alguses plaanis või see kujunes niimoodi, et hakata tegema seal ülemisel korrusel
pisikesi vahelduvaid näitusi. Väga tihti olid nad kas siis mingi ühe perioodi näitamine ühe kunstniku loomingust, väga arva sellised väikesed ülevaatenäitused. Seal sai tutvustatud ka erakunsti kogusid, Mart Leppa kogust oli mitmeid näitusi ja mingeid teemanäitusi. Et see nagu sai lisatud just sellepärast, et kuna püsiekspositsioon on nii pikka aega üleval, et siis tekiks nagu see, et inimesel on siiski mõtet tagasi tulla, et vaat seal väikeses saalis on selline vahelduvate näituste pind, et siis on mida veel. Ja kui siis teatud hetkel tundus, et eks Eesti kunstimuuseum tahtis meid laenutada ja see hakkas lagunema, et asendustööd said juba sinna sellesse püsiekspositsiooni pandud, siis saime aru, et seda püsiekspositsiooni peab hakkama nagu tihedamalt siiski vahetama ja meil olid nagu väga erinevad moodi, et on teinud erinevad inimesed oma majas seda näitust. Meil oli teatud puhkudel toimus majasisene konkursprojektide peale, et mingit teemat või mingit lähenemisnurka, kuna tervet Eesti kunsti hõlmata seal 19. sajandist kuni 20. sajandi lõpuni, et see on nagu olnud üpris keeruline ja sellepärast saidki nagu mingisuguste kord oli nagu selliste stiilide või selle põhjal lähenemisnurk, siis on olnud seal niimoodi, et näiteks alumise korruse on teinud üks ühed muuseumi inimesed ülemise sellise kaasaegse korruse mõned teised. On olnud isegi osalejaid olnud väljaspoolt. Ma tean, et korra kunstikoolis Ants Juske, kui oli seal rektoriks, tegi ühe võistlusprojekti. Nii et selles suhtes sai peatselt selgeks, et, no, et see periood on võibolla selline 2 aastat, mis hakkas hiljem ka järjest lühenema. Ja kui siis oli see esimene kord, kui Elmar Kits nagu oli kahes muuseumi majas, siis on meil olnud ka niimoodi, et me panime vahepeal ühe suurema näituse üles ja pärast püsiekspositsiooni tagasi, et on olnud ka selliseid näitusi seal. Ja teatud hetkel oli, hakkas siis see, et kui tuli aastatuhande vahetus, siis oli nagu tahtmine teha midagi teissugust ja hoopis põnevamat. See oli nagu üks selliseid, kus siis sai tehtud saalid teemade kaupa ja kus oli tõesti, et tegelikult seda teemat siis avati nagu väga erinevatest ajalooperioodidest tööde kaupa. Ja osad tööd telliti kunstnikel spetsiaalselt selle näituse jaoks. Ja see ei olnud tegelikult püsiekspositsioon, aga selle puhul oli, see meeldis kuidagi erakordselt koolilastele. Selle puhul ühed lapsed tegid isegi oma video selles näituses selle põhjal. Ja sealt majast sai siis nagu eriti aktiivselt alguse, mis algas tegelikult küll juba siin, et muuseumis ju kunagi 70-ndatel ja 80-ndatel, see oli küll nüüd nagu läbi selle nõukude aja, olid igasugused publikuprogrammid olid üks väga oluline osa, et see töö publikuga käis küll selle ideoloogilise kasvatustöö alla, aga 80-ndate aastate lõpul, 90-ndate aastate alguses see praktiliselt soikus sellepärast, et mõnes mõttes see aeg oli selline, et langes näituste külastatavus ja näiteks need meie lektooriumid või loengusarjad, mis olid sellest viimane jäi pooleli sellepärast, et me ei suutnud viimaseid loenguid ära pidada, ei tulnud inimesi enam, mida ei olnud varem kunagi olnud. Ja siis 90-ndate kuskilt niimoodi esimesest poolest, kui hakkas Reelikõim meil rääkima, et ikkagi võiks uuesti nagu katsetada lektooriumi tegemisega ja kui siis pedagoogi koht sinna majja sai, siis läks nagu töö väga aktiivselt lahti, aga tegelikult hakkasime me juba enne tegema ja siis oli järsku tõesti, kui me tegime sellise loengusarja, mis oli siis suurtele nimedele maailmakunstis pühendatud, siis ma tean, et ühele loengule tuli üle 100 inimese.
Nii et kõik asjad käivad nagu languste ja tõusudega, et siis hakkas vaikselt tegelikult ka jälle näituse külastatavus. Et see 90. aastate aeg selles suhtes oli nagu suhteliselt keeruline muuseumile just kõikide, noh, et nagu uuesti see kontakt publikuga ja kõik see taastada. Et see oli kõpris keeruline aeg mõnes mõttes. Ja see aastatuhande vahetusel, kui me olime nagu siin näituse pinna just kinni pannud, selle oli juba mitu korda räägitud sellest alumisest kivisilla apteegist. Aga esimesed katsed, kui apteek suleti, siis kui ebaõnnes tuli neid ruume endale saada, apteek läks uute omanike kätte. Aga aastatuhande vahetuse paiku siis anti meile ruumid üle ja esimene näitus oli apteegi fantoom seal. Et selle tegid Silver Vahtre ja siis Uku Põlluma minu arvates ja Holger Rajabe. Nii et see oli siis selline nagu koos performansite ja kõigiga, kus siis näitus kandus sealt edasi ka tegelikult keldrisse. Et see oli selline esimene väljapanek, siis peale seda, kui ruumid ära remonditi, siis oligi tegelikult kogu näituse tegevus ainult välikraavidena oma majas, nii et alumine korrus sai selliste vahelduvate. Ülemises väikeses saalis me lõpetasime nende pisikeste näituste tegemise ära ja põhimõtteliselt kui avati, aga see on nagu juba järgmine aastatuhande lugu, et kui avati Kumu, siis me hakkasime väga mõtlema, et kuidas üldse enda sellise nii-öelda püsiekspositsiooni vormiga edasi minna, et kuna põhimõtteliselt siis hakkasid pihta enam keskenduti teemanäitustele, et näiteks läbi mingi teema Eesti kunsti ajalugu näidata või siis mõnede kunstnike isikunäitustele. Ma ei tea, Ahti, kuidas sulle veel midagi tuleb meelde sellest ajast? Minule tuleb meelde sellest ajast. Minu arust oli tookord Enrico Tarvisto oli direktor, kui seda esimest korrust taheti ka ja mitu aastat ta selle linnavalitsusega võitles, et lõpuks oli niimoodi, et Enrico enam direktor ei olnud, aga tähendab musta töö oli kõik minu arust tema ära teinud, aga avati siis Heiki Pärdi ajal, kui oli see nii? Oli küll, oli ja, küll. Et noh, tänu Enrico siuki selle, noh, eks ta sellega võibolla läks ka konflikti ja pidi selle kohast loobuma, aga tänu temale küll suurel määral minu arust see esimene korrus näitus, noh, nagu muusimene sai kiirem, võimalik, et nad oleksid veel mingisuguseid, et noh, ma mõtlen linnavalitsust oleks võibolla veel mingisuguseid muid või kellegele teisele pakkunud, aga kohe see asi oli võibolla nii juurde palju ja tegelikult oleks täpselt siis, kui Enrico alustas mitu aastat juba varem selle asja ära pidanud tegema ja muuseumile anda, eks on väheks varem need tingimused meil veidi paremaks näinud. Aga ega sa rääkisid ju, mina mäletan seda, et 80-ndatel ja me käisime veel, meil oli ju rändfond. Ja siis veeti neid fotosid, vahest ma võtsin ka mingi skulptuuri kaasa, kui näiteks oli Starkovist vaja või Pallase skulptuurist rääkida. Ja käisime mööda siin Lõuna-Eesti kool ja Jõgeval ja Võrumaal ja kõik ei tule Elvas ja ei tule meeldegi, aga nagu Tiiu ütles, et ühel hetkel see asi nagu kõik asjad läksid kuidagi, kas ei tekinud huvi või see läks kalliks ka. Et meil ei olnud praktiliselt viimased need rannäitused olid niimoodi, et bensiini ei olnud, bussi vist ka muuseumis, kas mingi hetki ei olnud, et selle osakonna juhatajal oli oma Moskvitš ja me selle Moskvitšiga vedasime neid rändnäitusi ringi, kus juures, kui me käisime juba mujal loenguid pidamas, ma mäletan väga hästi, kui ma olin Põltsamal, see oli õhtu, see oli pime, see oli sügis,
mind kuulas kolm inimest, üks oli klubi juhataja, teine oli tema poeg ja kolmas oli linnakodanik. Ja õhtul siis tuli, kuna liiklus oli juba arv, et siis tuli meeletult kaua oodata seal bussi, millega tagasi, et väga tihti me sõitsime häälega tagasi sellistest kohtadest, et noh, et see sellisene vorm nagu sellel teatud ajal hakkas niivõrd anakronistlikuna tunduma, et noh, et sellel ei ole nagu erilist sellist mingisugust kuidagi pointi, et selliseid asju teha sellepärast, et see nõukogude aeg oli ju ka see, kus ei maksa unustada, et teatrikuu vist on säilinud. Ja, aga aprill oli ju kunsti nädal. Mitte kuumi vaatas. Et no, et see oli selline massiline igasuguste näituste väljaviimine ja kunstnike kohtumine, töökollektiivid ja koolilaste ja kõige muuga, et need olid sellised nõukogude aja ettevõtmised, mida on kohutavalt palju tegelikult olnud. Viis näitust ühe päevaga Lõuna-Eestis sõideti ringi. Meeskond oli kolmest liikmest enam vähem ja kohutava kiirusega siis pandi üle sellesse neid näitus. Et seda jah, teatud hetkel jäi ju ka tegelikult selline mujale näituste tegemine, et meil on olnud ka teisi partnereid, teisi kas väiksemaid muuseume, me oleme teatud ajal tegime päris palju Võrus ja Elvas ja sellistes kohtades, Tartuma muuseumis siis ja Võru Kreutzwaldi seal muuseumis. Aga siis just, kui 90-ndatel need keerulised ajad olid bensiini ja kõige sellega, siis ka selline jäi väiksemaks, kus juures siis jõudis pärale ka see, et iga asi, mida sa teed, iga asi tegelikult maksab. Tööraamin panemine, raamimine maksab, paspartuu maksab, tagapapp maksab, nii et noh, et hakkasid tekkima need rahalised suhted, et ei saa minna, et kui keegi elistab ja ütleb, et väga tahaks mingit, et see ei ole päris niisama, et sa võtad lihtsalt asjad kaasa ja lähed juba need üles. Kas üks viimaseid muusimi koostööd oli ka see Ateena kino seal näituste tegemine või see on muusimiga seotud? See oli mõnes mõttes muusimiga, see oli nagu põhimõtteliselt, kuna muuseuminimestelt enamasti ju tänu läbi oma töö, läbi oma tegevuse on hästi palju suhteid kunstnikega ja on ka näituse tegemuse kogemus, siis kui Ateena kino avas, siis nad leidsid, et seal foajees oleks suurepärane teha kunstinäitus ja siis nad sõlmisid nagu muuseumiga sellise vastastiku koostöö lepingu, et meie poolt oli siis selline know-how ja muu ja nende poolt olid siis nagu need rahalised vahendid näituse ülesse panekuks ja kokkutoomiseks, piltide kokkutoomiseks, jah. Liigumegi siit äkki edasi linna peale siis. Mm-hmm. Et hakkame niimoodi kronoloogiliselt võtma, et esimesena tekis fotokelder, mis siis hiljem muutus illekaardiks, et kuidas, mis ei teie suhted selle kohaga tahti on seal kindlasti esinenud? Tahti on seal preemiagi saanud. Mina olen seal esinenud. Ma ei oskanud täpselt öelda, aga kui eile või rääkisime sellest fotonäitusest, et ma arvan, et kokku vast 3-4 korda või niimoodi, mitte rohkem. 3 korda vast ikka, aga mingil aastal ma sain ka selle 94 olen saanud illekaardi preemia. Nad tagasid, see ei olnud ju nemad ei jaganud mitte niimoodi, et see oleks olnud kunstniku preemium, vaid see oli nagu kultuuriinimesele. Et ma tean, et nad jagasid, seal oli küll näitlejaid ja teisi, kes minu arust saigi keegi esimese preemia järskukas mõni kirjan, no näed, ei mäleta enam, või näitleja. Kuna neil oli illekaardi sünnipäev, see oli veebruaris vist või jaanuaris, siis oli neil alati väga suur pidu ja selle peo ajal siis anti üle. Täpselt. Et noh, et ta oli tõesti mõnes mõttes, ta oli minu ootes nagu Tartu kukku, võib öelda. Tartlased olid sellest puudust tundnud, et oleks selline koht, kus koos käia ja ta siis tõesti see kujunes. Ja see oli tõesti väga. Ja meelealukas on niisugune... No ma ei kujuta, ma isegi olen juba niisuguses ikka... Kui tulidki teised ajad, siis oligi niimoodi, et oli nagu... Noh, et kui oma lapsed ka juba läksid, et siis nagu hakkas tunduma, et aeg on vist ümber saanud. Aga kuidas see näituse programm seal oli, et kas ta oli pigem juhuslik ja pigem kõikuva kvaliteediga või pigem see huvitav, mida jälgiti?
Ma ei oska niimoodi. Ei, aga ma arvan, et see näitus ja programm oli see täiesti normaalne. Ma ei saa öelda, noh, tõesti ei mäleta kõiki, aga kuna seal olid tegevad siiski sellised inimesed, kellel oli hea maitse ja peale hakkamine, ma arvan, et see, või noh, mis hea maitse, noh, huvitavid näitusi tahtsid inimesed, ma arvan, et tehti seal ikka normaalsed asja. Ma ise mäletan, mingit paravärk oli või mingi veel see, noh, kes meil seal Tallinnas praegu see suur professor on? Parakambas. Kelomees. Jah, Kelomees oli veel ja kirjutas mingisuguse selle, noh, läbi selles ma mäletan, et mingid nõuksid, aga sa tahtsid läbi. Ei, ma just mõtlen, et nad seda sinu näitust, ma mäletan, Rooma klubi oli seal. No mõtled, see oli. Seda ma mäletan absoluutselt. Siis oli Dionüüsi ajal, ma mäletan, kui oli Liil Estberg oma suurte nende graafiliste lehtedega, mis olid kangale trükitud sellised võimsad meesaktid. Siis, noh, et seal toimus tõesti, näidati näiteks siit meie muuseumi kogust need sotsrealistlikke et seinast seina toimus. Siis näidati seal näiteks, ei olnud ju, ma ei tea, kas Sassa Adral oli enne üldse olnud näitus, kui ta oli seal. Et noh, et oma nagu selliste popilike joonistustega. Eks ta vene ajal ikka oli. Ja, aga noh, siis, et see oli nagu täpselt see, et toodi nagu välja midagi sellist, mida kas ei olnud tükkajaga näinatud või sellise vaatega minevikku, et mida siis on tehtud. Ja siis, noh, nagu sinul, eks ole täiesti uus, et põhimõtteliselt oli tõesti ja Dionüüsia puhul oli see Liljast, et see oli ka koostöö erinevate selliste. Et loomulikult kõik näitused ei olnud ilmselt sellised, aga eks see sõltus ka väga palju sellest, kuidas sa sinna sattusid ja juhtusid, et igakord võibolla ei pannud ka tähele isegi kõiki sündmusi, mis seal oli. Aga vähemalt oli see selline koht, kuhu võis minna, aga mitte, et sa lähed lihtsalt istuma, vaid et sa läksid ikkagi ka kas näitus avamisele või näitust vaatama, et ei olnud niimoodi. Kus juures, ütle mulle, kas esimene ruum oligi neil teatud ajal niimoodi, et seal lauda ei olnud või olid laud? Minu arvates ei olnud, et ta oli ikkagi näituse ruum. Et noh, et mis on nagu ka minu jaoks oluline, et nagu enne Ahti ütles, et pilt ei ole selleks, et ma küünitan üle teise suppi taldriku, vaid mulle meeldib siiski, kui on olemas nii-öelda näituse ruum. Ma ei armasta sellepärast foajee näitusi, kohviku näitusi ja kõiki. Minu jaoks see võtab nagu kuidagi kunstitükki ära. Et mulle meeldib siiski, kui ta on tõstetud nagu sellesse staatusesse, et nad jah, näitlejad või muusika võib ka aegalt fooniks olla, aga fooniks olgu siis teised pildid, mitte nagu see kunstinäitus selline, et mis nagu minule huvi pakub. Ja ega, sest noh, lõppude lõpuks ju 80. ja 70. aastatel oli ju ka ülikooli kohvikus omal ajal neid näitusi, aga vist peale ta viimast. Ma ei ole viimase ära käinud seal või et siis vist enam ei ole või on. Aga 90-ndatel oli sellel. Aga kuna... Ma arvan, et oli 90-ndatel ka. Et ma arvan, et sinna on ülesse pannud kursikad järsku. Ja ma ei oska öelda kaua tegelt see ülikooli unistus. Minu arust näiteks. See ring või studio. Et seal ju Kruusamaa oli vist üks kõige viimaseid, et minu hakkas nemad. Kasemaa juhtis seda. Jah, enne, aga siis kui Kasemaa Austraalias selleks, et ta ei jätke, päris ei lõppenud ära. Aga minu arust näitus, mul on siukene tunne, et mina tegin veel, siis kui ma ülikoolis olin, et võibolla... No see legendaarne aeg jääb ikkagi just nimelt sinna seitsme... See lõppes ära sellega, kui ülikooli kohvik läks remonti. Kadus ära see demokraatlikus ja kadus ära see ruumide anfilaad, et enne seda oli nagu ülikooli kohvik hoopis teine koht, kui ta remondist välja tuli, siis ta oli hoopis teine koht. Ja tähendus oli hoopis teine, inimesed olid kadunud järskusel. Või see oli väga, noh, kohvikuna hästi populaarne, muidugi aga ega siis palju ei olnudki kohtasid, kus käia ja elamuusika võint mängis. Meil oli kolmapäeval, laupäeval ja pühapäeval, enne oli, nii palju ma mäletan seda värki seal.
et ei põnev oli. Võtame siis Rüütli. Rüütli galerii. 93 Holger Raeväe alustab, siis tuleb Loola Liivat ja siis juba Toomas Mürk. Siis pärast seda juba vist läheb Obuks ja Naldru. Mm-hmm. Juba või Lempiiran, aga et mis on nii-öelda selle galerii tähendus teie jaoks Tartus olnud ja kuidas näituse programm teile tundus? Rüütli galerii oli selline, kui ta avas, tal oli lõpuks oli tal üks ruum, alguses oli kaks ruumi. Et... Sa mõtled seda, mis oli... mis on Rüütli tänava nurga seal. Kanavidrolla käes. Aga kui ta alguses avati, siis need olid nii nagu need Sinimandria ruumidki. Need olid ikkagi, et ta ei olnud Keldri galeri. Seal oli valgus, ta oli õudselt jaoks kohas. Et see kõik andis tal ühelt poolt sellist kuidagi mainet juurde, et ta oli selline kena galeri. Ja seal tegelikkuses toimusid osad näitused olid ju sellised nii-öelda vanemapõlve kunstnike või siis keskealiste, aga need olid täiesti arvestatavad, et nad olid ekstra kas selle koha jaoks kaustatud, mis on ka nagu ikkagi oluline. See on nagu, et kunstnik peab lugu sellest kohast. Ja teistpidi ka kuidagi, et sellel galeriil on oma renomee olemas, et seda minu aates alguses oli väga tunda nende Rüütli näituste puhul. Ja. Aga seal ei olnud ka mitte ainult, et oleks olnud nüüd selline traditsiooniline maal või selline, et ma mäletan näiteks ühte Tiina Tammetalu näitust, kus see oli nagu installatiivne hoopiski, kui ta on ju muidu ka maalikunstnik, aga see näitus oli põhimõtteliselt nagu, et terve ruum oli organiseeritud sellise installatsiooni põhimõtteliselt. Keskülal oli seal näitus. Ja Keskülal see Bonnari tuba oli Nii et selles suhtes ta oli, ja ta oli nagu ka see, et kui sa lähed ju mööda, sa kohe näed, mis sees on, et ta kutsus sisse astuma, et kui siis see esimene ruum ära kadus, et siis eks pisitasa, aga see oli juba siis, kui ta Rüütlist Obuks muutus, kuigi ka Obus ma mäletan Marko Mäetamme näitust ja mõnda teist sellist päris head näitust. Ega ja mulle tundub ka niimoodi, et kui näituse pind juba jääb kusagile sinna, ütleme, ma ei tea, võibolla 300 meetrit raekojast, ükskõik millises külge, siis vaatajate hulk langeb otse kohe. Ikkagi, kui ta on kesklinnas, siis ja ta oli väga hea koha peal, kus ühtepidi ja teistpidi see ristumiskoht ja kus rahvas liikus. Ma täiesti mõtlen näiteks, kui Tallinna peale mõelda, siis selle kunstijoone aluse galeriiga, et see on ka lisaks kõige parema koha peal. Linnagaleri näiteks juba natukene ei ole. Nii samuti näiteks see Ü-galeri jääb linnas ja kunstlike maja jääb täpselt nii samuti jääb sellest trajektoorist eemale. Ega tegelikult see maja, mis siin oli meil, see sama maja, eks ole, et Valligraavi, et see ka, et siin oli juba vahepeal oli see onko haigla ja nõuksed asjad, minu jaoks nagu tekitasid kerget tõrget, kui seal poolt hakata tulema, et ta oli sellest trajektoorist teemal. Panin muusis seda tähele, kui ma 93. aastal olin ja Saksamaal olin, Bielefeldis olin külaliskunstnikuks ja siis oli täpselt nii samuti, seal oli erinevaid galeriisid ja ma vaatasin, et nii pea kui ta jäi, üks, võibolla seal oli ka see raeplats ja see, et kui ta jäi kuskil 300 meetrit juba eemale, täiesti normaalselt tugevad galeriid ja head ja näitusti ja kui rääkisin, siis mul oli seal aega nendega suhelda, ütlesid kohe, et nende tähelepanek on täpselt samasugune, et arvu vaatajate arvu kohe kukkus. Jah. Mingid nõuksed spetsiaal huvidega inimesed muidugi läksid, aga niisugust igapäevast möödujad, kes kas või aja parajaks tegemiseks või kuidagi moodi seda läbi astusid, need ei lähe. Laste kunstikooli galeriisel üleval, enamasti kui mina olen seal käinud, olen ma jumalast üksi, nii samuti tegelikult Tampere galeriis. Ma ei ole seal ühtegi korda kedagi teist näinud. Et see asu koht ja see on ääretud. Kuidas ta muutus pärast Navitrolla juhatajaks saamist?
et kuidas see galerii, kas see galerii programm muutus kuidagi või, või kas see galerii nii-öelda tähtsus kunstiväljal muutus kuidagi? Minu arust siis oli ta rohkem nagu müügigalerii. Ta pika peale minu aates muutus, ta järsku ei olnud, vaat ei ole täpselt meeles, ta alguses seal... nagu ei olnud, aga ta hakkas nagu pika peale muutus. Ja. Et ma ei ütle, et seal oli tegelikult selliseid näitusi ka, mille pärast sai oli. Siiski täiesti minna, et ma ei ütle sugugi. Kui see juures ka, ega müügi, ja müügi tööd olid seal ka no, arvestata, et seal mingit väga, noh, teatud hetkel hakkas seal olema lihtsalt liiga palju novidrolla. Jah, seda. See, et, see, no, mis see, ei ole see. Ka hea, et, no, et ta tunduski nagu, et ta nagu tema, tema välja paneku. Aga, aga muidu alguses oli seal, või vahepeal, minu ma lähtan, Tärna oli seal näiteks või oi-oi. Noh, praegu on. Ja kui võtame siis edasi. Küü. Küü, mis siis oli seal Y asemel. Või Y esimene Et küü all mina mäletan just nimelt neid Tartu vanemaid kunstnikke, kelle puhul seal toimusid siis sellised näitused, kus neil olid väljas asjad, mida nad ei olnud kas enne näinud või ei olnud sellist komplekti, et mis oli nagu kunsti ajaloolase poolt vaadatuna väga huvitav. Et, üks kindlasti on minu jaoks need, kui Johannes Uigal need mordid olid väljas selliste tugevate punaste, oranside, kollaste, siniste toonidega ja sellise lihtsustatud vormiga, et see jäi mulle sealt meelde. Aga teisi esinejaid selliseid oli seal ka, et nii Vallimäe Mark kui Valve Jano või sellised näitused jäi mulle ka tegelikult sealt meelde. Teine, mis oli, et kui ma nüüd livistasin kiiruga pilku üle selles, ma vaatasin, et see oli ka ilmselt koht, kus ma ei teagi, kuna tekis Konrad Mäe stuudio, kus hakkas ilmselt oli ka nende kunstnike, kes seal stuudios õppisid, nende näitusi oli. Et ta oli selles suhtes võib öelda sellise kindlasti traditsioonilisema ja samas ka nagu mõnes mõttes sellise ajaloolisema materjali näitamise koht. Mulle vähemalt tundub. Et kuigi nad igakord, no, kui oli näiteks mingi sündmus, nad liitusid, nii et seda pinnaga sai täiesti arvestada, et seal sai ikka kaasaegsed kunsti näidata. Aga et järsku atelie enda või selle nagu pinna enda ideoloogia tundus mulle olema selline, et püüda avastada seda, mis on avastamata jäänud. Kas sealt on vist muuseum ostnud ka mingeid töid või noh, ta on vist mõjutanud oma mingite tähelepanekutega on mõjutanud, et alati on ju väga hea, kui keegi on töö ära teinud ja asjad välja pannud, et siis on kõige parem välida. Oleme käinud seal vali... Me oleme minu arvates järsku on, seda peab nüüd vaatama, et järsku mõni Johannes Uiga natöömort ja võibolla sealt sellest Tartu sõpruskonnast. Ma arvan, et ka ilisemal ajal ja. Oleme... sellise pilguga vaatad kindlasti. Rüga näitus vist oli omal ajal, millest kirjutati hästi palju, et kas see ka kuidagi kaastus muuseumis hiljem kogudes? Minu ajas ka pealt. Rüga näitus oli selline, et see toimus minu arvates, kui see on nüüd see sama näitus, et see toimus Tartu kunstimuuseumis ja see toimus Ü-galeriis, et seal oli nagu mõnes mõttes ka mingi arusaamatus selle kunstniku endaga, kes elas siis sellel ajal veel Ameerikas, et alguses oli ta soovinud, ma ei tea, kuna ma ei ole ise näituse tegija, ei pole sellega teatud, et ta oli tahtnud seda seal üleval just Viltuse maja viimases ruumis, aga pärast oli see soov muutunud ja need tööd minu arvates Rüga enamuses vist pärandas pärast või annetas kunstiühingule pärast. Nii et, noh, et ta oli loomulikult, et see aeg oli ju eriti kui Tallinna näituste programmi vaadata. Tartus toimus selliseid kaugel elavate pagulaskunstnike näitusi arvemaga Tallinnas toimus ju ridamisi selliseid noorema või toona juba küll
üle keskea kunstnike näitusi, seal oli Enno Halleki näitus, seal oli Ville Topsi näitus, et selliste pakulaskunstnike näitusi Tartus oli, Rüga oli ikkagi nimi, kui ta siit ära läks, nii et selles suhtes oli ta sündmus. Aga kui galeriid hakkas juhtima Matti Miilös ja ta muutus legendiks, kuidas muutus galeriis iseloom siis ja kuidas see tundus teile? Matti ei olnud, see ajaloolase pilk kadus nagu ära, aga samas Matti on ju alati olnud see, kes on tahtnud midagi avastada või mõnda sellist nime. Ja tema püüdis ilmselt oma galeriikaga, mis tegelikult hiljem ju jätkus, kui galerii nimi muutus ja ta hakkas tegema selliseid nagu klubilisi või kirjanikega õhtuid või kunstnikega kohtumisi, et selles suhtes mingil määral natukene muutus kogu see. Ja arvestada tuleb ka seda, et Tartu hakkas ju ise produtseerima või juurde tootma kunstnikke. Et kui 80-ndate lõpp on, siis on need, mida Ahti siin nimetas Tallinna, see üks seltskond, kes tuleb Tartusse, kus on keraamikud ja kujunduskunstnike, kes on noored kunstnikud. Ja teised olid nagu Ahti või mõned üksikud, kes olid Tartus tegutsenud, aga kui ikkagi ülikooli maaliosakond avati, siis hakkas juurde tulema uusi kunstnike, kes tahtsid, see on loomulikumad võid välja panna, et siis legend oli üks selliseid kohti, kus oli võimalik seda teha, et see hakkas tegelikult pisitasa mõjutama ka just nende väikeste kohtade näituste nagu väljapanekute sellist suunitlust, et seal hakkasid ka nemad just välja panema oma töid. Aga mis näiteks minu selles tundes ja selle galerii kohta siis midagi ei ole teha. Mulle need ruumid kuidagi ei ole imponeerinud ja ääretult vähe on seal olnud sellised näitused, kus ma ütlen, et jah, et see on nüüd selle, see, siia ruumi sobib. Et enamasti on nad lihtsalt, noh, see keldri olustik ja need, no, ta ei ole see. Mina näiteks selle üle mitte ükski kord, isegi kui mulle oleks pakutud, ma oleks oma näitust teinud. Et mingi niukene tõrge mul selle koha vastu on. Üldse mulle niuksed, jah, keldrid ei kuidagi. Siit peab olema tõesti väga hea, noh, ütleme, et nende sisekujunduslike mingite massidega paika pandud need ruumid, et tahaks seal teha, aga muidu on, ma ei tea. Aga kas mõned näitused äkki meenuvad teile Miilöse perioodist? Neid on ajakirjanduse nagu abil väga raske rekonstrueerida, sest neid teatud on nii juhuslikud. Aga näiteks ei mõneta. Minu. Paljud ütlevad, et nad ei suudagi meenutada. Ma ei suuda ka meenutada niimoodi. Et see on huvitav. Jah. Et see toimus Kaido Põllu näitus, ma tean, kus on graafika. Mina mäletan seda, et ma arvan, et siis, et see oli ikkagi Miiluse organiseeritud, kui oli Laapini näitus seal. Mm-hmm. Kindlasti oli üks Laapini näitus mm-hmm. ka seal. Mm-hmm. Seda ma mäletan, et seal, noh, Laapini, aga kas ta oli Miilus? Ma arvan, et see võis olla Miilus ajal. Mm-hmm. Kas ta oli või ei olnud, ma ei tea, aga ma tean, et seal oli. Et, jah. Mm-hmm. Aga võtame siis edasi Y-galeri, et näiteks osad inimesed on öelnud, et kui Y-galeri loodi, siis see oli uus lootus teatud moodi esindusgalerii nii-öelda taastekele, et nagu oli omal ajal oodatud Rüütlist, mm-hmm. et siis Y-galerii avamisega natuke samamoodi, et see on jälle selline non-profit koht, kus siis ei pea järgima sellised müügikunsti mingid loogikad, vaid saab teha nii-öelda puhast kunsti või vaba, selles mõttes vabade kätega näitusi, et kas see programm siis nii-öelda tundus teile põnev. Kes tolle ajal seal olid siis? Alustas Margus Kiist, ta oli 2004 jah. Kuni 2000 siis oli Kaisa Ehja ja nüüd ongi Kaisa. Et mina olen nagu seda Y-galeriid võtnud mõnes mõttes kogu aeg, ta on olnud ju põhiliselt siiski sellise
nooremate kunstnike esinemise paik alates sellest minu arvates just nimelt kui ta öögalerii alle. Et selles suhtes ta nagu vastandub sellele, mis seal alguses oli. Et ta on väga paljudele ilmselt olnud üldse esimeseks kohaks, kus nad võibolla on oma isiku näituse saanud. Et ta on olnud muuseumi inimesele selline tore koht mõnes mõttes, et sa lähed nagu selle ootusega, et sa vaatad, et sa ei tea, kes see üldse on. Ja ma võin öelda, et ka seal on olnud siiski selliseid näitusi, kus muuseum on mitmeid kordi tagasi läinud mõeldes, et kas tahaks midagi oma kogusse või ei tahaks. Et ta oli tõesti, et põhimõtteliselt ma ütleks, et kui kunstimajal tulid need väikesed pinnad juurde, siis ma ütleks, et mõnes mõttes ju need väikesed pindade peal ja kunstimajas nüüd oli, et need programmid öögaleriiga nagu suhteliselt siiski nagu ühtisid, kuna konkurents ilmselt nendele näituse pindadele tuli enam-vähem samadelt inimestelt väga paljus. Teatud ajal oli aga see, et seal sa nägid, see oli nagu tore, et sa nägid seal selle maaliosakonnas mõned inimeste nagu sellist arengut, et ta seal esines oma pakatöödega, siis tal oli vahepeal mingi näitus, et see oli nagu selline, et sa said nagu oma pildi suisa kokku panna ja samas tulid tänu sellele, et alati olid avatud ka tallinlastele, sa nägid ka seda Tallinna nooremat kunsti tartlasel Tallinnas, seda jälgida on väga raske sellepärast, et näitused vahetuvad niivõrd kiiresti, et siis peaks siiski juba poole kohaga Tallinnas elama, et ta oli nagu just selle vahendaja, et sa tundsid, et sa oled siiski kursis sellega, et mis on see, mida ka Tallinnas tehaks, et sellepärast oli ta nagu tore paik. Ei, kindlasti, aga ma ikkagi mõtlen, et ega laste kunstikooli galerii oli ka väga hea, et kui tõmmata mingi, siis kiis oli, üks vahe oli ta seal ja üks vahe oli ka laste kunstikoolis see galerist, et ega seal oli, laste kunstikoolis oli, ma mäletan, oli Liina Siivi näitus näiteks ja ma võin öelda, et täiesti, hea koht, tugev koht, kus on laste kunstikooli ruumid meeldisid mulle näituse paigana, mida rohkem. Jah, minule ka. Sellepärast, et mulle meeldis see avarus ja selle tõttu kuidagi põhimõtteliselt, et Olger oli ka seal teatud ajaks ka, et ega need inimesed on ju ka tegelikult, need galeristid on täpselt samamoodi pinnalt pinnale nagu ringlend. Ja laste kunstikoolil, mis mul on, see maja on nagu mulle selles suhtes, ta pole ju enam, tegelikult nüüd on ainult galerii sinna jäänud, aga siis, kui ikkagi endekava selle korda tegi, sellest, mis ta oli, kui ta oli värskelt remonditud, see oli nagu midagi erilist ja kui siis lastekunstikooli galerii, seal on ju toimunud kui tegelikult teatrietendusi ja kui ta oli täidetud sellega, milleks ta oli korda tehtud, kui ta oli nende lastega täidetud, et see oli nagu minu arvates see lisapoonus, et see oli nagu see, et sul oli publik ka kogu aeg, sul oli näituse külastajad ka kogu aeg nagu selles ruumis, et sellel teatud hetkel oli ta minu arvates üks üpris oluline galerii pind ikkagi Tartus, kuna ka nende lisa just ka sellega, et nad ühelt poolt ajaloolised, et seal toimusid suisa sellised seminaarid või mälestusõhtud või sellised, mida lindistati ja kus sa läksid nagu kuulama, et uut informatsiooni saada ja samas ka tegelikult nagu sa seda Liina Siibi ütlesid, sellised näitused, mis olid nagu sellise täiesti arvestatavad sellise, kui võtta selle kunstipildis. Et nüüd on ta on kuidagi, ta on järsku jäänud mu trajektorilt kõrvale, ma ei jõua sinna, ma ei tea mis, kas on mu isiklik laiskus või midagi, aga teatud hetkel oli siiski, et see oli ka see, et ma pingutasin igakord, et ma tahtsin minna avamisele ja et muidu ma ei jõua, aga teine kord oli ka see, et kui sa siis olid avamisel ära olnud, sa läksid nagu tagasi selle mõttega, et seda näitust rahulikult vaadata, see tähendas, et näitus oli seda väärt, et sa lähed sinna seda, et mitte ainult, et inimesi vaadata, vaid et ikkagi ka neid tühid vaadata. Eks see, praegu on seal ka mingi klassika all minu mõttes töötab, aga ei ole viskultuuri
ja siis seda graafikat kuigi palju teevad seal, noh, ma pead ei saanda, aga jah, noh, eks see laste ja õpetajatega, noh, sa saad õpetajatega, eks ole oma kolleegidega tegelikult, nagu suhelda seal kunstnikutega, Saare Paul ja Tekova ise ja see, noh, kes nad seal on kõik, et Marin ja, et noh, see oli jah, see asi. Aga kui see galerii loodi, siis Olger Rajavee defineeris seda ise kontseptigaleriina, et kuidas te seda kommenteerite? Et ta oli selles mõttes ta oma loomisega selgelt eristus kõigist teistest näituse paigast just kui olles siis nii-öelda see täpselt see mitte kommertslik ja mitte müügitegevusel orienteeritud galerii, mille siis eesmärk on nii-öelda täielik kunstivabadus selles mõttes. Et kas ta siis eristus ka oma programmiga reaalselt, et tõusis ta teie jaoks kuidagi esile? Mõnes mõttes teatud näitused olid sellised, mis oleks, noh, need ajaloolised, mis oleks võinud vabalt toimuda ka muuseumis. Et jaa, selles suhtes tõesti, jaa, et ta oli nagu koostatud ja kokku pandud niimoodi. Kuna ma nüüd ei tea see suhe kunstnikega, et kuidas see oli näiteks, et kui, kas ta valis ise neid kunstnike, kas tal olid kunstnikega näiteks sellised, noh, diskussioonid mingi teema või mingi selle üle, et kas ta oli teistmoodi? Ma arvan, et juba need ruumid ja kõik need asjad, need võimalused olid seal veidi teissugused kui siin keldrid galeriis näiteks ja oma suuruse poolest ka suurem kui Obu galerii või noh, eks ole see, et juba need andsid tale võimaluse seal hoopis midagi muuta. Ma mäletan, noh, minul näiteks oli seal veel üks suur see nukene metalli keevituste selline skulptuuri installatiivne näitus. Ma ei tea, kas seal ikka ajulgar oli vist toogar teis osas. Et tal ei olnud loomulikult, tal ei olnud ju seda nagu taaka, et ta peab teenima. Ja, et see on nagu väga erinev, et kas sa, ka, noh, põhimõtteliselt sebrad ja kõik teised seal oli ikkagi see, et sa pidid nagu ka teenima midagi tagasi. Et kui see ei noh, näituse programm, aga siis sa tegid vahepeal mingisuguseid sündmuse, kas minu ates seal näiteks selles Küügaleris toimusid isegi oksjonid või mingid sellised asjad, et noh, et ikkagi mõeldi ka sellele. Aga selles suhtes nemad võisid mõelda seal näitusi tehes vabamalt ja tõesti, kui Margus Kiiski sinna näiteks läks, siis ta ju ka tegi mõnes mõttes selliseid, et ta, et see oli nagu tema looming, see näitus või mida ta sinna ülesse pani. Et selles suhtes oli seal sellist galeristi kätt väga tugevalt nagu tunda nende näituste puhul. Jah, ja kus juures mina ise veel vaatasin, et ja hästi julgelt, mis siis, et noh, vaat seal olid küll see kunstiõpilased, lapsed olid ja mõned olid maru väikesed ja aega, et ma mõtlesin, et kuidas nad julgevad sellised pilte välja panna maale ja fotosid, seal oli ikka päris niisugused asjad, mida vene ajal oleks ilma igasuguse sellet, mitte kvaliteedi pool, kunstnikud olid head, aga just need vabameelses ja kõik senine, see oli nii põnev, et noh, jah, ma oi jah, mul kohe üks Kristiina Viina töö näiteks tuleb meelde, see on üks jalgkõne väga. Või, seal oli põnevad asja. Aga võtame siit edasi sinni Mandre, mis oli siis kunstimuuseumi naaber. Kuidas see galeri teile tundus ja mis oli meelde jäävamsel? Mina mõtlen näiteks ühte Karmini näitust. Jaa, mis oli väga hea. Siis ma mäletan, tegelikult ma mäletan või seal võibolla ka see, et oli meile nii lähedal. Mäletan ma seal päris mitmeid näitusi. Jaa. Ma mäletan Uigat ja ma mäletan Agoteedemad oma supilinna piltidega. Ja muidugi siis see suur Ameerik, see Markalev Kostabi. Jaa. Siis ma mäletan seda Tartu rühmituse, kas ta oli defekt?
See... Ta ei toimunud vist selles Sinimandre galeriis, kui ta oli juba Sinimandre galerii, vaid kultuurihoones vist. Kas see oli kultuurihoones siis veel? Aga seda ma täiesti ka mäletan. See oli 80. lõpus. Mina jääb ütelda, kas ta oli siis Sinimandre. Jaa, vaid seda ma täiesti, aga igalul see jäi mulle ka nendes ruumides meelde sellepärast, et see oli nagu see, et see oli nagu see üllatus, et Tartus on tehtud ka midagi sellist. Et noh, et sellest ei olnud mul nagu muuseum inimesena õieti ülevaadet või teadmist. Siis oli seal tegelikuses mitmeid, seal oli Maria Kristiina Ulase näitus. Et need olid nagu, mõnes mõttes seal olid järsku need nimed, kes olid kerkinud seal 80. lõpus, 90. aastate alguses Tallinnas ülesse, kellest oli räägitud ja siis tulid nad oma näitusega Tartusse. Et noh, ka see oli nagu päris põnev ja päris huvitav niimoodi vaadata. Seal oli Anu Kalm oli seal ja et neid nimesid oli teisigi. Ja ta oli nagu selline täiesti üks, vaat tema oli ka nagu võrreldav just nimelt, et seal ei olnud vahet, kas sa läksid Tallinnas, Tallinna kunstihoone sinna alla galeriisse või sa tulid Tartus Sinimandreasse vaatama näitust. Aga see, et ta oli esimene nii-öelda selgelt kommertsgalerii, mis siis oli ärimeeste loodud, teadliku müügi sellise eesmärgiga, et kuidas... Et kas ta tundus omal ajal kuidagi ka selles mõttes kuidagi eriti läänelik, just see Kostobi toomine Eestisse, et võibolla kõik selline hästi, osad on ka rääkinud, et ta tundus selline eriti glamuurne, kus olid väga pidulikud avamised ja et kas selle tema olemus oli midagi väga teistmoodi, midagi Tartus varem ei olnud nagu nähtud just nagu näituste kultuuri poolt? Mina pean ütlema, et ma ei ole seal kunagi, ei. Karmini näituse avamisel ma arvatavasti käisin, aga ega ma väga palju seal näituste avamisel ei käinud. Ma arvan, et võimalik, et see oli kutsutud mingisuguste... Ma ei tea. Teatud aeg sattus sellel galeriil ka vist sellesse aega, kus rubla hakkas langema ja uus raha hakkas tulema. Ja inimestel, see oli nagu Saksa ajal, ei olnud rahaga midagi osadel teha, kellel teda palju oli ja neil oli võimalik seda kulutada. Ja ilmselt see käis nagu selle glamuuri juurde, et seal oli ilmselt näitusi, millelt kõik tööd peab ära osteti. Et see võibolla oli, see oli noh, seda polnud nagu varem polnud sellele tähelepanu pööratudki õieti, et noh, et see oli võibolla, mis andis. Aga iseenesest see ei mõjutanud nagu tegelikuses seda... tööde kvaliteeti, et ta oleks ta muutnud nagu, et ta on selles suhtes kommertslik, et seal on lillepildid või sealt on sellised publikule silma tegeva maitsega maastikupildid, et see, seda maiku sellel juures ei olnud, et see oli nagu pigem see, et näed, nad ostavad täiesti normaalselt kunsti, et seal oli see maik juures minu arvates. Aga kui tegelikult, kui selle kesklinna kanti üldse mõelda, siis mina mäletan seda, noh, mis pank see oli? Erapank. Võtta erapank oli ju ka see üks niisugune kunsti, täiesti kunsti oaas, mis praktiliselt minu arust, kui nad lahti tegid selle, siis nad tegidki niimoodi, et selle üks osa oli kõik ju kunsti eksponeerimiseks mõeldud neil. See oli, Bergman oli, eks see, no täiesti üllatav. Kus juures esialgu, kui majales ehitati, tuli see sama Bergman Tartu Kunsti muuseumisse ja ta oli huvitatud sellest, et Andres Bergman oli ta. Jah, vist küll. Et ta tahaks eksponeerida, et tal hakkab maja valmis saama. Ja ta tahaks eksponeerida seal kunsti, kaasaegsed kunstid, kas oleks võimalik, et Tartu kunstimuuseumist deponeerida sinna pindade peale. Ja me käisime vaatamas seda maja siis, kui ta oli alles poolik. Et see oli nagu tõesti, et keegi ei olnud niimoodi nagu huvi tundnud, et muuseumist sellist kaasaegsed kunsti enda ruumidesse deponeerida. Me käisime tõesti kõik ja see esialgne... Väljapanek oli väga paljuski just siis tegelikult Tartu kunstimuuseumi sellisest kaasaegsema kunsti kogust komplekteeritud sinna, et hiljem
minu arvates ta hakkas ka ise kunsti ostmise või sellega tegelema. Aga just, et, no, et see oli nagu, see oli nagu selles suhtes selline üllatus, et järsku selline ja tõesti tahab sealt küll Andres Toltsi, küll Mari Kurisma, küll selliseid töid, kus juures kuna ruumid olid sellised noh, suured büroruumid, siis need pildid hakkasid seal väga hästi tegelikult kõlama. See oli et, no, selles suhtes, ta, ja ta minu arvates kohe alguses kostis tegelikult kunstnike käest mõned asjad, et tekkis juurde, mis ta, kuna pangana ta oli väga paljuski avatud ruum, et tekkis juurde üks suur büroo pind mitmekorruseline, kes ennast järsku ehtis ka kunstiga. Et selles suhtes oli ta, see on mul täide, kuna mina arvasin, et ma tegelen mingisuguse asjaajajaga, aga mina ei teadnud, et ma tegelen tegelikult panga omanikuga, et mina mõtlesin mingi noor poiss saadeti, kes viisakalt näitab kõiki ruume ja tutvustab, mina sain pärast sellest aru, et tegelikult oligi tegut selle inimese. Ja ta oli väga omapärane, lihtne, lihtsa olemisega, ma vaatasin ükskord, oli käed oli maru, mingi, ma ei tea, kas tuli autot parandanud või midagi. Ma mõtlesin, jaa. Ei, hästi tore inimene oli mul temast üle ja kogu see värk oli seal kuidagi. Noh, põnev oli. Mm. Sellepärast, et jah, sealt Sinimandriastki minu arvates osad pildid läksid, veel on olnud panku, mis on pankrotti läinud, et osad pildid läksid ka sellistesse pankadesse, kuhu osteti. Et see oli selline kummaline aeg, kuidas kunsti üldse kunstiturg toimima hakkas ja kes kunstid ostma. Lähme siit siis sõbra juurde loogiliselt vist, et kes võttis üle sellise prestiige kunsti galerii rolli mingi hetk. 93 ta tekkiski kohe pärast, kui Sinimandria sulges. Mm-hmm. Et kuidas teile sebra galerii nii-öelda profiil tundus läbi aja? Et kas te oskate välja tuua ka, et näiteks kas ta muutus mingi hetk, et no, näituse plaani vaadates nii-öelda tänapäevase nii-öelda teadmistega, et siis selgelt eristub 99. aasta, kus järsku on Marko Laimre, Kiva, Eneli Sempe, Mare Tralla. Noh, et sellist tänapäevaks täiesti klassikuks muutunud. Mm-hmm. Aga et noh, enamus aega on, noh, on sellised tuntud Tartu kunstnike, aga on ka tänaseks täiesti mm-hmm. minu jaoks hästi võõraid nimesi väga palju. Et... Ma arvan, et see oli üks tõusu aegu, tähendab just selles mõttes, et ta... Et üks galerii omandab järsku sellise olulise tähtsuse kunstiväljal, et see on just nimelt nende nimedega, mida sa nimetasid, et siis oli nagu see, et sa pidid kõik need näitused ära nägema. Et see oli nagu see osa programmist, et siis ma tahtsin nagu kõik need näitused ära näha ikkagi. Aga mina tahtsin seda öelda, et ta oli ikkagi jäi, ma kujutan ette, et kui sebra oleks kesklinnas on, me räägime ikka sealt, eks ole, mis seal... No ta oli kahes kohas. Ta oli kahes kohas ju. Jaani 20 ja siis... Alguses oli ta ju seal selle Tartu vanimas majas vist. Veeti majas. Ja pärast ta kolis sinna Pääri tänavale. Ja mina mõtlen seda, kui ta oli seal Pääri tänavale, et sellest hetkest rohkem. Sest seal ma tegin ise kaks näitust. Üks kord isegi vist oli... See, siis kui ta nagu laiendati, tegin ühe esimese näituse seal peale seda laiendamist. Noh, et head näitused olid seal. Aga rääkige äkki sellest avanäitusest, et... See ei olnud mitte... Ta oli uue selle ruumi esimene näitus ja seda on väga palju kiidetud tagant järgi. Oli, jah. No, ma ise ka mäletan niimoodi, et mingi värk seal oli, aga kas seal ennem oli näitust või... Ma arvan, et ei olnud, ta tegi ühe ruumi juurde. Enne oli olnud ühes ruumis ja siis ta tegi ühe... See oli päris korralik suur ruum ja sa väga pikalt valmistusid selleks. Ei, see oli normaalne näitus ja minu arust ma olen ise seal kaks kord näitust, et üks kord oli paberitöödega ja teine kord oli siis avanäitus, mis oli viiviseksioon ja olidki head tööd ja oligi hea näitus. Pärast isegi see, mis ta nimi on, ma mäletan, Kaire Nurk vist isegi kiitis kuskil ajalehes või jah, oli mingi artikkel tema sellest. Et see oligi nagu see, et tegelikkuses see oli täiesti nagu kvaliteedi hüppe mõnes mõttes, kui nad sinna Pääri tänavale
See oli ka selles suhtes, et need tallinlased, et see ei olnud ju mitte ainult, et need kunstnikud oleks veel, see oli mõnes mõttes, nad tõid ka oma seltskonna kaasa. Kui need avamised olid, mis oli ka, noh, mis on tegelikult siiski hea ja ühele kohale, kui see ei ole mitte ainult, et on kohal kunstnik ise, vaid tuleb ka tegelikult see seltskond kaasa. Järsku sellele värgile aitas kaasa ka, kui ta oleks seal üksinda olnud, linnaservas praktiliselt, noh, minu jaoks ikkagi või noh, ütleme nii, siis võib-olla oleks see asis natukene kurvem olnud, aga kuna üle tänav oli vatsa arvuti, seal on see korelimaja, eks ole, ja tehti kohe sinna kõrvale, tehti see kõrts, noh, mis ta nimi on? Krooks, jah, täpselt, et, et võib-olla see kuidagi... Ei, see kõik on väga oluline. Ja siis veel, eks ole, all see ülikooli kunstiosa. Ja tegelikult laste kunstikooli galeriiga, et sul peab olema nagu mitu punkti, siis on väga hea tulla. Seal on ka näitus, et siis ma ikkagi lähen, et kui on üks näitus ainult, et siis, aga et kui seal on nagu tõmbekeskusi mitu, siis ta tõmbab. Ma arvan niimoodi, et ja seal müüdi seda kunstivahendeid ka. Ja seal tal oli esimene, minu arvast seal esimeses ruumis müüdi ka tõid, nii et oli igal juhul värve ja neid oli seal kindlasti. Et selles suhtes, inimesed, kes selle asjaga tegelisid, nii ehk teisiti pidid seal. Ja ma olen ka Tallinnaste käest kuulnud, et nad tulid tohe tähtvärjest bussi pealt maha näiteks, et tulla vaatama sinna näitusi. Jah, see oli. Ma mäletan ka seda, et kui näiteks Illegaardis oli mul see Rooma klubi, esimest korda kõik, kui oi, ma olin, Ove ja Enrico ja Olger ja kes selle asjaga tegelesid, mina ise eriti, ega mulle meeldib, nagu meeldib väga, teed tööd ära ja siis on, mulle meeldib tööd ja see protsess ja töö on valmis, siis on, võibki vaatad, et mingi aja tagant, et kas on veel hea või ole. Aga, et välja panna, aga kõik nende näituste ja müükide ja värkse on minu jaoks nii üle jõu käiv asi, et jah. Sõbra galerii puhul ongi ilmselt see, et kuna ta nagu tegevus katkes sellisel tõusujoonel, siis on ta nagu mingil määral sellise erilise aura saavutanud, et noh, et tõesti, et vaat sellised ja siis järsku lõpetab tegevuse, et noh, et siis see nagu on ka, et ei ole mingit sellist, ei lange, nagu noh, ei ole ju normaalne, et üks galerii saab kogu aeg püsida kõrgel tasemel, aga et ei tulnud seda järgmist nõksu nagu allapoole, et siis on tast jäänud kuidagi selline mingi erilise staatusega koha. Ei, seal oli head, vaitsekad, sisukad näitused venamast, ma arvan. Nii, võtame siis Tampere maja. Tampere maja on minu lemmik. Ma olen sen... Ahti on jah, patrioot. Mina käin ka seal, aga mitte nii regulaarselt. Esiteks sellepärast, et seal on head... nagu ma juba varem olen öelnud ka, et kui ma olen võrdnud... sarnaseid maju Tartu linnas, eks ole, on Tampere maja, siis on see, mis see rootslastel on. Uppsala maja ja siis on Saksa Kultuuriinstituut, ütleme, et ühel tasemel võiksid olla või ühel see üks level. Ja siis ma vaatan, et Tampere maja on väga hea ja eristub nendest oma näituste ja kunstnikute kvaliteedi poolest. Seal on olnud Soome väga häid ja kunstnike. Ja muidugi ma olen ise seal teinud vast üks korda. Ma kaks korda olen raudselt teinud, võibolla isegi kolm korda. Ja alati on seal see atmosfäär olnud väga sõbralik ja abivalmis ja hea. Ja kas nad on alati kasutanud samu ruume, mis tänapäeval on? Jah, mina küll.
ma ei tea, kas seal vaheb, kas seal vaheb, vaat seal all on üks nagu kaminas aal ka, et võibolla seal ka pannakse vahel töid veel, seal nad teevad vist neid luule ja igased kirjandusõhtuid, aga ma ei oska selle kohta midagi öelda, aga need ruumid, mis on peale seda, peale sebrat kadumist, ma arvan, et need ongi kõige paremad galerii ja ainsad galeriiruumid, sest kui tuvikene oli nagu, no ikkagi nagu poemoodi nüüd lõpus, siis mina julgin sinna minna, sest niivõrd palju oli seda kaupa seal letide peale, et sõike tunne oli, et kui natukene kusagi poole kõigut korra, siis võib midagi ümber ajada, et aga Tampere mõja on ääretult ja ma arvan, et see annab siiski ühe võimaluse kuigi jälle. Nad näitavad rohkem seal soomlasi, et mingis ja mis on täiesti loomulik ka. Ja teisest küljest, muidugi oleks tore ka, kui need soomlased, kes seal ööbivad ja käivad seal majas, näeksid ka Eesti kunsti. Eesti kunsti on, ma arvan, ma ei oska ütleda, kui suur see protsent on võibolla üks viiendik ka aastas. Võibolla on suurem, võibolla üks neljandik ka, aga minu arust on enamus ikkagi soomlased. Nüüd, raudselt minu lemmik galerii. Mina olen sinna jõudnud tänu Ahti reklaamile. Kui Ahti ütleb, suurepärane näitus, tuleb minna, siis mina lähen. Ja tänu sellele ma olen enamasti käinud seal soomlasi vaatamas. Ja ma ei ole pettunud üldiselt, kui ma olen näinud. Minul ei ole sellist ülevaad, et ma ei saa öelda, et ma oleks pidev külastaja. Aga need, mida ma olen näinud, et need on mulle meeldinud, ilmselt on Ahtil ja maitse olnud, kui ta on öelnud, et tuleb minna, ei tohi vahele jätta. Paar videonäitust on seal täitsa head olnud. Ja seal on foto, neid näitusi olnud ja selliseid installatiivseid näit. Ei, seal on täiesti normaalsed asjad. Ka Soome sellised, ma mäletan, et mingis üks, kas oli üks vaiba kunstnik, kes oli näiteks Soome noor aasta kunstnik, kelle näitus oli seal ja täiesti üllatav, et selline asi siia tuuaks. Muidugi väikestes mõõtudes ja kõik on need ruumid, aga ikka arvestada kund. Võtame siis kohe naabri Jaani juures, mis tegutses 90-ndatel. Ausalt öeldes, ma tean seda kohta küll, aga ma võin öelda, et ilmselt see mind eriliselt ei mõjutanud, et ma olen sinna vast paar korda jõudnud. Võibolla ma teen liiga, aga ma võin öelda, et ta nagu minu jaoks selles Tartu kunstipildis ei mänginud see rolli, et ma teda oleks tähele pannud. Kus koht see oli? Rutsu 7, ta on kohe niimoodi, kui ei seiste seljaga Jaani kirikku poole, siis vasakus teatse nulga peale maja ruheline. Ei tea. Ma tean, et seal on üks praegu, või ma ei tea, kas on see sama maja, aga on üks keraamika. See on see sama maja uudis, mis toimubki kogu see tegevus. Absoluutselt ei tea, ei ole kursis. Ja samuti nagu ma ei ole kursis näiteks selle, kuidas seda Hansa, ei, mis õus on? Antoniuse. Antoniuse sellega. Ma olen seal käinud küll, aga ma ei ole eriti kursis, mis asja nad praegu seal teevad peale selle kaskaido. Aga tema on natuke nagu seal. Ta kuulub küll sinna alla, aga mis need teised teevad? Võtame edasi siis, ei ole hullu. Tartu Ülikooli raamatukogu. Nii, see kohviku esine. Ta on nüüd muutunud aja jooksul, et alguses oli lihtsalt. Seal olid head näitused. Täiesti tugevad professionaalsed näitused ja minu arust ka Hannes käis seal hästi palju abis sellel rooval. See ongi, et ülikooli raamatukogu, et teatud hetkel, kui seal oli üleval see kohvik, siis ma käisin rohkem, ma käisin aegalt kohvi omas muuseumist, et siis sai neid käidud rohkem vaatamas, aegalt sai ka abis oldud neid üles panemas. Aga praegu ma küll ei tea, mis seal oli. Aga praegu ma tõesti ei tea, seal oli see midagi, ma ei olegi eriti. Kui me käisime, siis oli, siis kui panime üles seda Saksa foto näitus paar aastat tagasi. Ja siis peale seda oli, kas ei olnud see mitte see, kui see, kas oli
mingi Austri see Klimti see saatkond eks ole või Austri saatkond oli kinkis mingisugused reprod või tegi näituse vist kinkis ühega muuseumi või selle raamatukogule või ülikoolile oli mingi niukene vot selle näituse ma käisin niimoodi rohk et ma arvan et need sellised aktiivsed ajad jäävadki ikkagi 90-ndatesse ja just nimelt kui oli populaarne tähendab ka selles suhtes et tänu sellele, et seda kohvikut väga palju seal külastati, siis oli inimestel kuvi seal näitust teha ja mõnes mõttes väga paljus, ma arvan, et kes seal aitaski seda just oligi meie majas töötanud Hannes Varblane, kes väga paljuski võibolla suisa soovitas oma tuttavaid ja tänu sellele me olime ka kursis sellega, mis seal toimus. Aga ma ei saa öelda, et mul oleks seal olnud selliseid näitusi, mis oleks mind niimoodi kuidagi nagu Sinimandrias või siis Sebras või teistes kohtades kuidagi huvitanud. Ma ei oska. Ma lähen korra. Ma ei oska praegu ütelda ka. Kuigi noh, seal oli kindlasti oli seal, seal oli head ja kvaliteetsed näitusedega annes mingisugust seda ei oleks vast. Ma ei ei mäleta. Vot kogu seda informatsiooni kõike mul ei ole kui oleks see nimekirja siis võib siis tuleb meelde aga niimoodi jutti siis tead enam vähem keda ma olen siin kogu aeg Tartust vaadanud on Kasema siis raudselt Alliku Peeter ma arvan, et ta on Tartu ja üks Eesti kindlasti üks andekamaid ja mitmekülgsemad tugevad kunstnik aga kas teie tööd, mis olid selle Sebra galeri avamisel puuskultuurid, kas neid on kuskil kogudes või neid on teil endal kuskil? Neid ei ole siin ei, siin ei ole meie kogus küll raamatlubi on meil mille eest Ahti sai selle preemia tookord, ma arvan, et selle eest sa said järsku selle illekaardi preemia jah Selle, ja vaat, see aga, oli, aga, neid, aga neid, ta küsis seda, et seda puutöid ja neid ei ole. Ei ole, aga need on, mul, need on mul osaliselt on mul alles. Jah, on alles, küll osaliselt on alles mul. Terve muuseum kogus šampusepudeli traapte. Jah, lihtsalt nii paljud inimesed on seda näitust nagu väga tugevana esildust. Siis ma mõtlesin, et kui teil on need alles, siis ma hea meelega kaasaksin võibolla ka selle nii-öelda siia neid tööd, jah, need tööd on mul olemas küll, ma pean neid natukene lihtsalt kõpitsema. Aga kuna see nüüd tuleb? See tuleb. Nüüd sai 25 sai paika. Märts, nädala vahet sul lähed tegema. Et noh, et lihtsalt kui see on võimalik, siis ma mõtlesin, et noh, et see oleks selline, et noh, võibolla huvitav, et täpselt, kui ma räägin nii-öelda oma generatsioonist, siis meie jaoks on see selline häma rajaluga, et me ei olegi näinud. Kuramus, mis asi? Noh, et neid praegu on märts. Märts, jah. Ei ole veel veebruar, ole rahulik juba. Noh, 25 märts. Siin on nii palju aega, kuu aega. Kolm nädalat, jah. Ei, aga meil ei ole enam seda, kuidas direktrissi poolt lubatud või võimaldatud. Ta nüüd annab loomingulist päeva. Aga seda ei tohi võtta selle peale. Kui ta annaks mul selle tööd ettevalmistuseks, siis ma muidugi hea meelega teen. Ma palun äkki. Aga muidu läheb asi maru käest ära lihtsalt, sest viletsa kvaliteediga seda ma lihtsalt ei anna. No, ma usun, et saab rääkida läbi sinu. Sinu niisugune see läbirääkimiste oskuse proovile paneb. Panen oma diplomaatilised toimid. Täpselt. Aga võtame Ermi näituse maja. Seal oli vist väga põnevaid asju, te ise mainisite. See oligi, et kui Erm amat ja kui nad hakkasid kunsti näitusi tegema, siis meil tekis üks hetk selline tunne. Huvitav. Et nad on nagu võtnud, et Erm on võtnud hoopis teise suuna. Sellepärast, et neil toimus tõesti, neil olid ju ka sellised, tegelikult ikkagi kuna tegu oli muuseumiga ja ruumid olid täitsejad,
ja nad tõid ju täpselt samamoodi, ma mäletan seda Urmas Viigi näitust, mis neil oli, see installatsioon seal üleval. Ja... Mina mäletan, ja... näin, ma jäädi segasin vahele, palun jätka. Ei. Mina mäletan keraamikaneitust, kui see oli avariiklik keraamikaneitus. Mis on nagu täiesti tegelikult selline, ütleme, kunstimuuseumi või mingi teise profile, et nad hakkasid tõesti, et selles suhtes... Jah, aga see oli minu arust see aeg, kui Ars hakkas juba nagu laiali minema ja no, ta võis olla, kas ta võis olla 2000, oota praegu 14, aga järsku ta oli juba 2000 millegi juba. Sest ma mäletan, seal kaks näitust, mis mulle, ja teine oli metalli, mingisugune metalli, ta oli nagu seppa. Metalllehistöö ja seppis ja, või siukse näitus oli, noh, hästi põnevad näitus, noh, minu kui selle, ma kunstniku jaoks. Ja nad olid suisa teatud, et kui meie hakkasime siin kinni panema ja nemad, me oleme teinud isegi ühe, üks meie maja näitus oli nii-öelda seal, kui meil oli kitsas koht oma näituse pindadega. See ei olnud nüüd küll päris traditsiooniline, seal toimus Holger Rajave tegi sellise plakatist ülevaate näituse just sellest plakati kõrgperioodist 80-ndatel, seal olid siis plakatid üleval ja lisaks oli siis seal tehtud selline slaidiprogramm nendest, et me suisa korra kasutasime nende teeneid, kuna noh, peale seda, kui meil see alumine korrus sai valmis, et siis ei olnud meil probleem oma näitustega, aga meil oli nagu tekis kitsikus, et me ei saanud kuskil nagu oma näitusi teha ja neil tegelikult samas toimus selliseid kunstiväljapanekud päris palju. Neil oli kusjuures see ruumid ja paigutus, vaata seal üles, et trepis siis oli seal kahel pool, olid, et seal oli põnevad, aga see on nii naljakas minu jaoks. On see, et teisest küljest, kui ma hakkan mõtlema, siis meie ise ju ei teinud enam need tarbekunsti näitused. Ja siis oligi loomulik, et selle koha. Ja ma arvan, et see võis juba see aeg olla, kus Ars hakkas ääbuma või pead ei saa anda nende aastate lõike. Aga üks hetk oli see sama, miks ma näiteks üle-eelmine aasta seda suure vaasi näitus siin meil muuseumis proovisin teha. Oligi sellepärast ka, et kui Ars läks laiali ja enne kui Ars töötas, siis oli Tartus tarbekunsti näitus, et siin oli tarbekunsti enamasti kunstnike majas, aga ka siin, kui vaatad neid vanu kataloogi näituse nimest kirja, siis oli ka siin meie majas need tarbekunsti näitused. Nii Tartu omad kui avarlikud. Aga Arsi lõppedes need asjad nagu jäid soiku ja enam ei tehtud siin. Et see suure vaasi näitus oli üks esimesi suuremaid nukse, keraamika näitusi meie muuseumis üldse. On olnud küll, aga ma räägin sellest uuest ajast. Enne seda oli tegelikult räägu ja selle näitus oli, mis pead koskada tegi. Mõni aasta arend. Aga niisugust, et tänapäeva seda keraamikat, mis, kus ma kutsusin ikka juba inimesed aasta aega varem näitusest osa võtma, ekstra selle jaoks tegema neid töid, et sellist asja. Jah, natukene nagu hõivasid seda meie positsiooni. No see oli nagu minu arvates üldse väga paljuski see aeg olid 90-ndad, kui järsku ka teistes muuseumides, kui läks nagu see näituse tegevus elamnes, siis väga paljud, see minu arvates oli nagu mõnede puhul ka selline oma identiteedi otsimine või ei osatud nagu oma, et kunst on alati see, millega on võimalik ruume täita. Et samas ma võin öelda, et mulle meeldisid Eesti Rahvamuuseumis mõned näitused, mis ei olnud kunstinäitused, aga mis olid, kus nad olid kasutanud ilmselt sellist huvitavat kujundajat. Mul on meelde jäänud üks sukkadega näitus, mis oli tegelikult, mida oleks võinud võtta ka kui kaasaegse kunsti installatiivset väljapanekud, kus oli tegelikult terve, see nende kõige suurem ruum oli täis küll etnograafilisi, küll muid sukki, mis raes siis rüppusid ja lisaks oli videoekraan, kus siis Ermi oma naistöötajad seal demonstreerisid oma jalgu, et mis oli põhimõtteliselt, oli lihtsalt installatsioonina.
ta võibolla ei olnud selles suhtes, et ta oleks pakkunud mulle nüüd sellist ajaloolist informatsiooni, kuigi ka seda oli võimalik sealt saada. Mulle meeldis ta, kui üles pandud ja installatiivne näitus. Minu, et mul on see väga meelde jäänud. Minu pean oma häbiks ütlema, et peale nende kunstinäituste, mis seal on Ermis toimunud, ma olen sinna maru arva sattunud. Ma ei oska öelda, mis... Noh, jah, see ongi minu enda viga ja näeb piinlikum. Aga siin ma käisin. Ei, need kunstinäitusi ja... ma arvan, me käisime enamust vaatamas. Ja, aga ma ei tea, palju sina praegu käid seal neid... Ma võin öelda, vaatamas. Et kuna nad õnneks vahetavad või kahjuks vahetavad, nii arva ma päris kõiki ei jõua vaatama, aga ma ikkagi jõuan vaatama. No, jah, väga kord. Ma nüüd Raeli galerii seal Lutsu keldris. Oi, seda ma olen, mina olen see Raeli galeriisid mäletan juba Pärnust, sest suviti minul, noh, ma alati käisin Pärnus meest ja naist vaatamas ja siin ma sattusin ikka sinna Raeli galeriidesse ka või sellesse, noh, mis tal see garaas oli seal. Aga Tartu, jah, ma käisin seal, aga enamasti on jäänud siukene tunne, et kas seal oli, minu arvast oli seal idegi ükskord mingi veeuputus või oli seal rohkem tihedamalt neid veeuputusi või, aga mingi leeduka näit või vähemalt leedu, kas see oli leedu kunstniku töö või oli see leedu kunstniku näitus, et üks niukene paremat, mingi seina sees oli siukene hästi põnev töö, aga täpselt samuti. Enamasti ma käisin seal ja olin ainukene külaline sellel hetkel, kui see, no kui ma selle olin. Et ega ta vist väga, väga palju rahvas selle käinud, aga ma ei oska ütelda. Mina mäletan sealt Vindi ja siis Kiva võrdlusnäitus, mis mulle oli huvitav kindlasti. Siis ma ei mäleta, mis selle näituse nimi oli, aga see oli seotud, osa asju oli Ida-Virumaa ja selle problemaatikaga ja see näitus mulle ka väga meeldis. Seal oli väga erinevatelt autoritelt, ma arvan, et seal oli sellist, järsku oli seal ka sellisele vene rahvusgruppile mingisuguseid asju ja üldse nagu sellisele sotsiaalsele temaatikale rõhuvõtti. Vaat see näitus oli, ma arvan, üks minu jaoks üks tugevamaid näitusi tegelikult, mis seal toimus. Siis koha spetsiifiliselt kasutas seda ruumi ära korra üks lõpetaja kõrgemas. Ja et see oli ka nagu, ma ei ole läinud küll jalgupidi sinna vette, aga mulle meeldis, kui need fotod olid, mis siis aja jooksul nagu muutusid. Et see oli, sellel puhul oli nagu see, et ta tõesti sobis nendesse ruumidesse. Teiste puhul võid alati mõelda, et võibolla mõnes teises kontekstis või teises ruumis oleks ta nagu parem, aga see oli nagu väga kohaspetsiifiline kuidagi, et see sobis sinna. Et ma sattusin sinna, aga ma ei mäleta. Mõnede kohtade puhul on, nagu Ü-galeri puhulgi on aegalt olnud see, et sa kogu aeg üritad sinna saada, aga siis sul tuleb see tõrge, et uks on lihtsalt lukus ja sa ei saa sealt ukse vahel sisse. Ma ei saa öelda, et ma proovisin seal käia ja kindlasti käisin ka, aga peale selle leedu, see oli kuidagi, noh, mingi nuks imeliku sellega, et ei ole mulle meelde. Midagi ei ole teha. Aga noorus? Noorus? Oi, noorus galerii on minu arust heade võimalustega. Näituse ruum. See on suurepära, eriti see, noh, suur saal. Ma ei ole nüüd, seal ju käivad need kardinad ette ka, eks ole praegu, et suurepärased näitusi, mis ma olen näinud just seal üleval, alumine need urkad, ma ei tea, sel peab olema väga spetsiifiline, see mis on teisel korrusel, see ruum, selle peab nagu vigagi, see võib täitsa niisugused, noh, jah,
tööd, mis sinna sobivad ja võivad seal olla, aga see keldrivärk, noh, paneb, nagu ma täpselt nii samuti selle üügaleri või kohta, aga see no, esimese korruse või see endilise poeruum, no, see on minu arust ja seal on, mis ma kindlasti mäletan, on üks hiljuti paar aastat tagasi oli seal suurepärane, kes oli Norra selline geomeetrilise abstraktsionismi üks vana proua näitus. Mul ei tule ta nimi meelde, aga mul on isegi see kutsekaart või on olemas ja mäletan. Ja enne seda oli samal aastal, minu arust oli see selle aastal, kui oli see Abramovitsi näitus, oli seal, kas seal oli mingi, kas ta oli Portugali või mingisugused foto või Portugalist foto näitus. Ja siis ma mõtlesin, et mis asja need inimesed vaivad seal seda Abramovitsi värki, noh, meie viltuses mõjas, et seal oli palju parem näitus. Noh, minu arust oli niivõrd, tähendab see esteetika ja see oli midagi sõnuri seletamatud. Siis, mis puutub nendesse kukkunutidesse näiteks, siis see aasta enne seda oli väga vilets. Tolles aastast on mul ainult meeles see, kus see koerad ühe selle ära lõhub. See oli üle-eelmine aasta, eks ole, mitte eelmine aasta, aga... See näiteks selle sama kukkunutiga, ta on jäänud siukseks lahjaks. Seda ei ole suudetud ära kasutada niimoodi minu arust, nagu ta oleks võinud olla. Aga kindlasti on seal ka palju selliseid näitusi, mis ongi siuksed keskpärased või alla seda. Et kahjuks selle ruumi potentsiaali ei ole vast nii hästi või nii ära täidetud, kui oleks võinud. Aga see minu ma arvan, et see ruumi potentsiaal on, et teda on nagu selles suhtes raske ära kasutadagi 100%, kuna ta on ju suunatud siiski, ta üks põhieesmärk on kooli oma õpilaste tööde näitamine ja vaat... Ka mulle tundub see, et ruum on nagu suurepärane, aga et kõik näitused, et osad nendest, et seal võiks tegelikult teha hoopis paremaid, et see on nagu mõnes mõttes piiram, ma saan aru, et eesmärk on ju selline, aga võibolla siis võiks võtta ka aegalt mingi sellise perspektiiviga, et näidata neid, kes on nagu selle kooli varem lõpetanud ja nende näitusi teha. Või siis aegajalt pöörduda ka teiste kunstikõrgkoolide poole ja neid tutvustada. Ta on aegajalt, et ei ole. Aga seda võiks olla rohkem. Sellepärast, et kuidas ma ütlen, et kui sa järjest saatud paarile sellisele, et sa nagu kergelt kehitad õlgu ja ütled, et oli kah midagi, et siis sa nagu ei lähe. Et tegelikult ikkagi üks on nagu õppetööd või õppeprotsessi tutvustus, aga teine on ikkagi see, et kui on nii head ruumid, siis võiks olla see, et seal on pool on selliseid, et ma pean seda näitust Tartus nägema, kuna see ruum vääriks seda. Ja siin on nagu just selle programmi kokkupanek, et avardage oma piira, näidake oma õpilastele ka head kunsti. Et selle järgi õpitaksegi tegelikult, et mul on kellegi poole pöördud, pingutada. Mina nüüd jällegi... Trügin vahele sulle ja hakkan seda rääkima, mis mind kõige rohkem on muret teinud selle galerii juures, on see, et ei ole inimest, kes kirjutab selle galerii näitustest. See peaks olema, ma olen ju kuulnud seda, kuidas moodi see suur rektor Nuust. Eks see lõputööd, eks ma ei tea, kas seal peab olema 20 lehekülge või palju seda teksti peab olema, et pääseda. Noh, ma olen sellist informatsiooni kuulnud. Ma ei tea, kas see vastab tõele või vasta, aga
No sinä olet nendega tegelenud, no on see nii. Mm-hmm. See kirjalik töö on täiesti eraldi inne. Kirjal, no võt, et kui on niisugused inimesed olemas, siis, eks ole, no miks nad siis ei kirjuta nendest näitustest? Aga ahti, igast näitusest, no ei olegi midagi kirjutada, siis peab olema ka näitus, millest kirjutada. Tead, ma saan aru, aga käeharjutusena näiteks Tartu, Postimehes. Aga kas sa tahad lugeda igavast näitusest Tartu Postimehes? No, mina ei taha. Ma olen sinuga nõus, aga ärgitada, sest kui ma lähen sinna, vaata, mõnda mm-hmm. näitust ma olen lukenud, sa ise tead, eks ole, ma käin seal isegi mitu raksu vaatamas. Seda kukkunuti viimas, seda ma käisin tead, oi jumal. No, ja kogu aeg oled üksinda. Koos galeristiga, enamasti. No, mina olen trehvanud niimoodi. Ja siis mõtled, et aga kuramus, et kus see reklaam siis jääb? Et ma mõtlen juba reklaami mõttes. Kas või mingisuguse nupukesena või sellise värgina. Noh, Tartus on need ekspressid ja need, kus mida jagatakse lausa ilma rahat. Eks ole, et seal võiksid olla need näpu või käeharjutused või suleharjutused. Ükskõik kuidas, mis nende noortel ja täpselt, võt sellest on mul, ma alati, näiteks kui ma mõtlen selle peale või siis mõtlen kunstnike maja peale, siis ma tõmban jällegi paralleeli Pärnu moodsa kunsti muuseumiga või kuidas teda nüüd praegu kutsutakse, eks ole, et kui see mee sees nagu orkester soosaar, alates auto juhtimisest, tööde kokku toomisest, mina ei tea, kuidas ta neid lääne töid ja omal ajal tollist näiteks läbi sai ja kuidas ta täielesti see. Meil on siiski oli galeristina kunstnike majas, keda ma ka hästi meenutan hea sõnaga, kes tundus olevat siukene võimu ja hoogu täis oli Marianne Raisma ja oli niisugune, kes kirjutas, kes sellest inimesest mul jääb selle galerii puhul puudu isegi nagu ma ütlen, et nii hea näitus. Ja mõtled, nii praktiliselt ei kirjutada, siis tekib siukene tunne, et ma ise olen muidugi siukene jobukene, kellele meeldib tööd teha ja siis kõik see muu asi, kogu aeg mõtled tead, et kurat on teda või ei ole seda, aga ühel hetkel hakkad vaatama, et isegi neid enda näituse nimekirju, ma kogu aeg lükkan, ma ei viitsi rohkem pikemalt teha kui üks lehekülg. Ja siis kogu aeg lükkad mingisugused näitused välja sealt arvutest. Ma ei tea, mis mul üldse, kus koha peal ja kui palju ma olen teinud ja kus need tööd on. No ei tea, ei ole siukest raamatupidajale liikku seda alget minu peas. Aga ühed hetkel hakkad vaatama tead, et kurat ikkagi oleks pidanud tegema. Et oleks võinud olemas olla, et oleks mingisugunegi see olemas ja siis kui on kas või selle mingi punnikene kuskil ajalehes ikkagi kunagi ma uuresin Starcraftit, eks ole üks esimesi töid, mida ma üldse pidin tegema kätte värisedes ja see niimoodi, et hing oli kinni. Käisin seal, mis ta nimi oli, see oli Vene aeg seal eri fondis neid vanu ajalehti. Mm-hmm. Kõik lappasin, mis kõiki ma muidugi saanud, aga hästi palju proovisin siis uurida, et kas või tead kolm rida oli Starkast kirjutatud, jälle läks üks ole sinna statistikasse sisse. Järsku on see siiski, vaat praegu näiteks ise teed seda asja tagant järele. Nojah, ütleme nii, et ma olen natuke kutsega. Ma olen see kõdis heitunud töötaja. Aga võtame kiirelt äkki kunstimaja ja Mikkeli galerii, sest ma peangi sinna jooksma. Mm-hmm. Et kunstimaja on nagu olnud alati ikkagi see suur vaal mõnes mõttes. Mm-hmm. Et seal on, tegelikuses on need, ma ei oskagi öelda, kui palju on galeristist sõltunud, aga see on, kuna ruumid on sellised, et ma arvan, et kunstnikud on siiski seal tahtnud näitusi teha, et siis tänu sellele on olnud ju seal
nii isikunäitusi kui seal on ka olnud ikkagi selliseid näitusi, mis on olnud erinevate kuraatorite kureeritud näitused, et ühelt poolt isikunäitus on alati selline, et on põnev vaadata, aga need kureeritud seal on, ütleme, kui tegi Mari Soobole oli ta siis veel abstraktsionismist ühe teonüüsi ajal näituse, Raivo Kelomees on seal kureerinud näitusi. Siis ma mäletan, sinna olid nüüd, see oli vist Mare Ruusi kureeritud, kus olid Tartu kunstnikud, kui otsiti Tartu vaimu. Et noh, et sellised on väga mitmeid olnud noh, nagu huvitav, et mida ma mäletan isikunäitustest, et ka need on olnud ja siiski, et need on enamasti on olnud need, et sa tahad sinna minna vaatama, et sa tahad selle näituse nagu ära näha, et mis siis, isegi alati ei pea see suur galeri olema, et teinekord võib see ka see, täpselt need väikesed kõrvalruumid olla, et ma mäletan Jaan Toomiku videonäitus seal tema videootega, mis oli ülemisel korrusel, mis oli selline üpris suur elamus ikkagi omal ajal, et selles suhtes ja see on ka olnud ka selline just, et sa lähed ikkagi ka kolleegidega sinna aegalt arutlema sellel, neile näitustele, kui sa lähed neid vaatama. Et praegugi näiteks see Kai Kaljo video, mida ma kogu aeg mõtlen, et ma jõuaks veel kord vaatama. Mina seda, ole, ne, ma ükskord käisin, seda tahtsin vaadata, kuna seal kohad olid kõik õivatud, siis ma mõtlesin, see on mingi 40 minutit, ja. Mina seda püsti jala peal seda ja. Niimoodi vaatama. Seal on tool, istub. Ei, seal olid, ma ütlesin, et kohad olid hõivatud. Nii et, jah, ei, kunstlike maja on muidugi Tartu arvatavasti, et ongi kõige parem ja kõige prestiisem koht kunstnikutele näituse tegemiseks. Seda näitab muide ka see, et kui tihe on tegelikult see, kui palju sinna ettepanekuid, noh, sooviavaldusi tuleb, et see, selles suhtes on see sõel ka nagu päris tihe tegelikult. Ma ei oska ütelda, ma ei ole kunagi seal. Mina olen nüüd vaadanud, seal nagu olnud just selle valija, paar aastat valijate poole peal ja noh, see on nagu tõesti, see on täiesti keeruline ja raske see tegevus, et nagu, et noh, aga see on ju see näitaja, et inimesed tahavad seal tegelikult teha. Ja eriti veel viimastel aastatel mulle on õudselt meeldinud see Baldrocki kamp, kes käib seal mai kuus oma sõudega. Hästi, hästi tugev ja tubli ettevõtmine tema poolt. See on, noh, kohe tead, kuidagi hing läheb lahti, kui käid seda. Muidugi, jah, ei põnev. Et ma olen ise teinud kaks korda seal üleval suures saal, või tähendab, ükskord tegin Andrusega, ükskord tegin, eks ole, olen. Ja nendes väikestes saalides ma olen teinud ka üks kolm korda vast või niimoodi, ka siis momentaalis või seal all. Et jah, see on, ja seda näitust ikka võtad väga tõsiselt. Eriti kui veel seal üleval suures saalis saab teha. Aga noh, ma ei tea, üks kindlasti põhiasja, mis on tähtis ka see aastalõppu näituses, et noh, see, ka seal on see hea, et kui raatorid on erinevad ja vahest mõtled küll, et oi, kuramused siuki, ma ei tea, noh, teine kord, ja et kui kuraator hakkab tegema näitust nagu oma installatsiooni, et siis võib tekkida selline tunne, et mis ta selle tööga teed. Aga noh, mina olen kuraatorit lõpude lõpuks kui üksusega kujundajana või noh, kui ma ise näiteks olen siin muuseumis või ükskõik kusagal mõjal näitustid, siis ikkagi katsud teha niimoodi, et noh, töödel oleks hea olla. Ma arvan, et peale selle see Tartu kunstimaja on ju olnud ka tänu sellele, et seal on siiski väga paljud need, kes on Tartus ise õppinud, et neil on olnud see võimalus seal teha. Ükstas kõik, kas siis väiksemas osad on ka suuremates saalides ja tegelikult viimasel ajal, kui seal olnud aegalt need magistritööde kaitsmised ja näiteks minu üks selliseid suuremaid elamusi ongi seotud näiteks ühe magistritöö kaitsmisega just
see on see Laura Põld, kui seal oli, et no, et kui ta täitis tegelikult oma magistritööga ära tervet kõik kolm saali, et siis noh, et see on nagu üks, mis on mulle eriliselt nendest lõputöödest, mis oleks võinud olla ka lihtsalt isikunäitus põhimõtteliselt. Et ja nad on mõnes mõttes natukene nüüd nagu püüdnud jälle tagasi, et nad ju püüavad ka siiski arvestada sellega, et see on ka see koht, et kuna ta on Tartu kunstnike maja, et nad siis püüavad pakkuda ka, et seal on alati teatud arv siiski ka just siit Tartust pärit olevaid kunstnike aegalt teevad ka selliseid natuke museoloogilisi või retrospektiivseid väljapanekuid. Et see on ka iseenesest hea, näiteks Paul Saare näitus, mis seal on olnud või kas või nüüd alles lõppenud Malini näitus ja tulemas on Imati näitus. Ja see ei ole ju, seda traditsiooni on nad tegelikult läbi kõigi nende aastat ajanud. Et see on ka minutes siiski õige, et nad on püüdnud jääda selliseks mõnes mõttes ka laiapõhjaliseks, et mitte kaotada ühtegi segmenti oma publikust, et tulevad noored vaatama, aga samas on ka need vanad tartlased, kellel on oma lemmikud seal topis varasematest aegadest, et need siiski lähevad ka sinna vaatama. Ja minu mõttes seal on, noh, selle külalisraamatu järgi vaadates on see külastatavus täiesti normaalne. Ja noh, nüüd on neil olnud ju lisaks veel peale selle need publikuprogrammid juurde, mis on nagu ka siiski selline hea, et ma arvan, et üks põhjus on ka see, mis mulle väga meeldib, et järsku on saabunud rahu palmipuude alla Tartu kunstnike maja ja Tartu kunstnike liitu, et enam ei leia saa lehes selliseid taas, mis võitlust Andril toimub, vaid et tõesti tegutsetakse täiesti rahulikult ja sihipäraselt. No, see jah. Mulle ka siiski meeldib. Minule ka, aga ega see, ma arvan, et suures osas on siis ikkagi selles, et suurvõitlejad on lihtsalt vanaks jäänud. Võibolla ka see, aga võibolla on ka noored väga diplomaatilised. Võibolla, või on mingisugune, no nähtavasti ajad on teised juba praegu. Aga ja mingi aeg oli siin tõesti päris vastikuks läheb kogu see asi. Aga nendest ei taha rääkida. Tuleb see räägi. Võtame siis Mikkeli viimaseks. Ma saan öelnud seda öelda, et ma olen seal teinud ka paar näitust. Ja mulle meeldib see koht. Ja väga mõnus atmosfäär on seal. Noh, väike küll, aga see on täiesti arvestatav, et mina näiteks seda sama tuult, kes nüüd meil oli muuseumis, eks ole, nägin, ma arvan, et üks 5 aastat tagasi, siis praegu ta oli õppis veel kunstikoolis või oli tema suur näitus seal ja ma veel küsin, et kes see siukene, ma esimest korda nägin, et seal on, Kui te peaksite kirjeldama seda kohta kellelegi, kes ei ole kunagi kuulnud või kunagi käinud seal, kuidas te kirjeldaksite? Tässä on kirjeldatud. Ta on minu arvates selline väga kodune. Ta on nagu, ta on mõnes mõttes natukene minu arvates ennetanud neid kohti, mis on, kui Tallinnas nüüd on need kalamajad ja kõik tõusnud, kus on nagu mõnus ühelt poolt nagu selline kogukonna kokkukäimise koht, siis minu arvates vaat Mikkeli nagu ta avas, nii ta kuidagi suutis saavutada, nagu et ta on nagu minu arvates ühelt poolt selline kohalikule kogukonnale oluline, aga ta ei aja mitte ainult päris oma kogukonna asja, aga et kuna neil on see üpris oluline, siis ma arvan, et tänu sellele ta ongi, et tas on selline väga soe hingus. Et see on nagu see omapära just, mida teistel kohtadel ei ole, ma arvan. Aga kes teda peab, et keda, kuidas te seal omustaksite tema näitusprogramme? Mina ei oska ütelda, kuidas muud. Noh, kui ma olen tahtnud näitus, siis ma olen ilistanud sinna. Siis nad ütlevad, et noh, kas on vaba aega või ei ole või kuna on neid. Et ma ei tea, mis moodi nemad. Aga kuidas te, kui te olete seal käinud teistel näitustel, et noh, et mis, milliseid näitusi seal tehakse, et kas need on eelkõige maalinäitused või kas need on eelkõige näiteks ka müüginäitused? Mina olen näinud seal enamasti maalinäitusi ja siis on seal ka natuke ehteid, aga enamasti on see maaligraafika või mingit, see, mis seal seina peal seda on. Kui palju nad müüvad,
Ma arvan, et muidugi niisugused eragaleriid on huvitatud ka müügist. Ma arvan. Ma arvan ka, et see on täiesti, see on nagu loogiline ja normaalne osa, et ta, samas ei ole nad ka noh, selline, et ta oleks lihtsalt üks kunsti asju täist opitud koht ikkagi, et nad seda seal ka ei ole. Mulle ala ehkka enamasti, ma ei saa nüüd kuidagi imperatiivselt on niimoodi ütled, et alati on nii või peaks nii olema, aga enamasti on see, vaat seal on juba need keraamika asjad, eks ole nagu nii. Ja siis need tööd, mis sinna on võetud näitusele, et nad kuidagi väga hästi sinna haakuvad, et sul ei teki noh, mingisugust, et noh, nüüd on tead ekstra paigutatud või topitud või seda ääretult niisugune maitsekas, hea, vaat noh, näitusele on hea minna, kui sul on, kas sul on siis kuidagi nagu mõnus, nagu neid ühes küljest ongi kas selline kodune tunne, et see on, peab just seal see pilt olema või see asi. Või siis tõesti niisuguse kõrge esteetik. Lähed sisse siis tead niimoodi tõmbad kohe õhku, tead, püha jumal, et kus ma nüüd olen, et võtu maigu võimas. Noh, aga see on just niisugune, jah, see on hea atmosfääris olev ja lotikalt läbimõeldud, ükskõik, kes siis, kui palju neil neid. Aga teisest küljest mõlemad on nad kultuuri inimesed, eks ole kunsti otsast otsani või täis, eks ole, nad teavad, mida teevad ja kuidas moodi, ma arvan. Nii, eks ole see mann, kui siis prouad on. Ja Tiina on seal samas lähedal, kes annab nõu kindlasti ja Kersti Raidma. Mm-hmm. Kes seal et ma ütlen, et selles suhtes on seal tunda just seda kogukonna vaimu. Viimalt kindlasti on see hästi, noh, kuidagi, ma arvan, aga ma ei tea. Palju ühe ära unustanud, elitaarkunsti seal ongi. Et kui ta oli seal e-kaubamajas ja nüüd seal Tartu kaubamajas, noh, lihtsalt, et kuidas te kirjeldaksite nende tegevust ja kas neil on olnud ka mingid erinevaid perioode näitustegevuses ja nendel on kindlasti see oksjonite pool, mis lühidelt kirjeldada. Et ma arvan, et näituste koha pealt siis, kui nad olid seal e-kaubamajas, siis neil seal oli vahepeal kasutada, kus nad tegidki kohe päris spetsiaalseid näitusi, oli see suur ruum, endine saal või mis ta oli, kus nad siis püüdsid teha küll portreede, mis oli tartlastega tartlaste portreede näitus, kus oli siis täiesti selliseid, kuna nad võtsid kõik vastas muuseumi tingimustele, siis nad said isegi meie muuseumi kogudes töid sinna näitustele. Et see oli nagu selline opis teine tasand nagu näituse tegevuses neid. Nüüd on see nagu pigem on ta siiski ühelt poolt selline müügikaleri väga heas kohas, kus toimuvad siis seal ühe seina peal põhiliselt väikesed näitused. Et ma arvan, et kõige olulisem on võib-olla Tartu jaoks see, et nad on olnud niivõrd kaua sellel samal oksjoni väljal. Et noh, et mitte Tartust ei ole, ei, need mõned on teinud juhuslik oksjon, et ma ei teagi. Ma arvan, üle 10 aasta on kunstisalong oma oksjoneid teinud. Et see on nagu ilmselt üks, mis on olnud selline, et mis on teda sidunud pigem nagu võrreldavaks teinud Tallinna teiste oksjoni kohtadega, kuna tema on ka olnud ju tegelikult ainus müügikoht, kes on teatud ajal oma tegevuse Tallinnasse üle kandnud, kellel oli Tallinnas seal, kas see oli Kristiine kaubanduskeskuses või Rockal Maare, ma ei teagi täpselt, tal oli seal ka oma nagu filiaal olemas. Et ta on selles suhtes väga kindlalt, ta on positsioneerundki ennast kui müügikaleriid tegelikult, kes peab läbi müügi ellu jääma, et maksta ära oma rendid ja kõik sellised asjad. Mina ei oska selle kohta. Mina tean noh, seda, et jah, tegelikult kui nad olid vahepeal, nad on ju rändanud päris palju, et siis kui nad seal e-kunsti e-kaubamajas avasid, siis e-kaubamaja oli üldse üks kõige glamuursem kaubamaja, et see on nagu, ta on nagu glamuuriga koos käinud, et kui nad olid Zeppelinis, siis neil Zeppelinis olid ka seal teatud ajal oma näituse pinnad, et
et nad, nad on püüdnud aegalt läbi näituse tegevuse, aga teistpidi just nad on nagu püüdnud seda kunstiturgu, eks neil ole eeskujuks nagu teised sellised oksjonipidamise kohad, et need on nagu nende eeskujuks. Mina ei oska selle kohta midagi. No, nagu üks kunstipood ikka, aga, aga... Ja ei... ei kommenteeri. Sellepärast, et ta ei ole nagu, ütleme, ta on põhimõtteliselt, seal on see vahe, et kui sa tahad... Ta on ikka see, müügi jaoks. Aga ta ongi, ta peab ära, tema, see, mis sellest kunstimüügist tuleb, sellega ta peab ennast ära elatama, ta peab oma üürid, oma palgad, ja, kõik. See, see, on, see on selle puhul täiesti tunnetatav. Need tööd ja näitused on seal väga kõikuvad, hästi kõikuvad. See, see on selline nagu on turu soo, nagu on turu maitse, et ilmselt see on seal tunda ja oksjonid on siis tõesti need, mille jaoks siis korjatakse seda ja siis see on nagu selline kaks korda ilmselt aastas on need, need on sellised, ilmselt salongi enda jaoks sellised tipsündmused. Pole käinud, ei tea. Mina ei ole nagu oksjonid kakunud. Aitäh! Kuule, ma tean, et ma tean,